Dia dhuit agus fáilte go dtí an ceacht seo ar Spás. Tasc 1, Bí ag éisteacht agus ansin abair. Listen and say. Ceart go leor? So, ar aghaidh linn. Theastaigh spás uaithi. Dorchla. Bhí a smaointe i bhfad ar shiúl. Lig sí osna. Na hathruithe. Rugadh leanbh óg. Bhí an saol ar a fháil aici. In ord is in eagar. Ní raibh aon duine ag cur isteach uirthi. Meán lae. Iachall. Arú aréir. Tháinig na deora léi. Trua. Faoi bhrú. Ag breacadh nótaí. Faoiseamh nó sos. Chuir an múinteoir ina leith uirthi. Breá socair. Mhothaigh. Áthas an domhain. Faoi bhois an chait an múinteoir. Bhí a saol tóin thar ceann. Bhí gach éinne ina coinne. Ag druidim isteach. Faoi ghlas. Ina theannta. Cosc. Bhí sí i ndeireadh na feide. An-cheanúil. Saoirse. Neamhspleáchas. Faoiseamh. Seachas. A thuilleadh. Gaol nó caidreamh. Bhíodar chun. Rinne siad rún daingean. Cuir in iúl. Cuir ina coinne. Cuireadh nó cuireadh, leithscéal. Deis. Baineann an scéal seo le. Faighimid léargas ar. Roinnt. Sular. Faraor. Bhí uirthi. Mar gheall air seo. Go háirithe. Mar bharr ar an donas. Dian. Gan amhras. Ina coinne. Le gairid. Easpa. Easpa cumarsáide. Is léir ó bhfianaise. Is léir ón bhfianaise. Gabh mo leithscéal. Gnáthdhéagóir. Is rud coitianta é do scoláirí a bheith ag brionglóideach i rith an ranga. Agus sin é. Míle buíochas, maith thú. Anois, tasc 2. Déan taifead tú féin air seo. Suas go dtí an barr agus déan uasghuthú, voice over. Agus go n-éirí leat. Slán!